hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözenek sıkılaştıran, cildi ışıl ışıl yapar, renk tonunuzu açan ve cildi onarıp besleyen, nemlendiren muhteşem bir tonik tarif vereceğim. Bu toniği buz kalıbı halinde kullanacaksınız. Bunun buz kalıbı hali olduğu için gözenekleri çok iyi sıkılaştıracaktır. Ayrıca da gözenekler küçüldüğü için siyah noktaların oluşumu daha da az ve geç olacaktır. Bu gözenek sıkılaştırıcı tonik yani buz kalıbı tüm yaşlara uygundur. Bunu haftada 2-3 defa gözeneklerinizi temizledikten sonra, yani siyah noktalarınızı temizledikten sonra kullanabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunun en güzel avantajı hem doğal olması, alerjinin yapısının çok az olması ve iki malzemeyle, yani elinizde bulunan iki malzemeyle yapabilirsiniz. Bunun için gerekli malzememiz pirinç suyu kadar, yani sütü kadar da gül suyu, yani doğal gül suyu kullanacağız. Saf olması çok önemli. Doğala en yakın olması çok önemli. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar, ben az yapmak istiyorum, sık sık yapmak istiyorum. Özelliğinin kaybolmaması için. Bu zaten sizi 2 hafta 3 hafta kadar götürecektir. Şöyle 2 tatlı kaşığı pirinci alıyorum bir bardağın içerisine. Üzerine aşacak kadar sıcak su ekliyorum. Ve bunu hızlı öyle kaşıkla vura karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hemen rengi açıldı. Süt kıvamını iyice alana kadar karıştırıyorsunuz. Böyle vura nişastasını çıkarıyorsunuz. Ne kadar çok karıştırıp böyle vura karıştırırsanız o kadar hızlı nişastasını bırakır ve bembeyaz bir süt halini alır. Şöyle. Bunu soğuk suyla da yapabilirsiniz ama daha hızlı olması için ve daha dayanıklı olması için kaynar su öneriyorum. Yani bunu şimdi siz tonik olarak da kullanacaksınız. Yani buzdolabında bir sprey şişesinin içerisine koyarak da bir hafta boyunca da kullanabilirsiniz. Ben buz kalıbı olarak öneriyorum. Hassas ve kılcal damarlı ciltler için tonik olarak öneriyorum. Yani cam bir şişenin içerisinde buzdolabında bir hafta bekletip bir hafta kullanabilirsiniz. Bu tür malzemeleri ben doğal tür olduğu için ben daha kısa sürede kullanmanızı istiyorum. Çünkü içinde koruyucu hiçbir madde olmadığı için hızlı bozulma ihtimali yüksek. Onun için azar yapın, taze kullanırsanız cildinize daha çok fayda verir. Şu şekilde böyle bir 10 dakika daha da bekletin. Hem suyu iyice soğuyacaktır. Çünkü gül suyunu sıcak koymak istemiyorum. Pirinç sütü soğuduktan sonra gül suyunu eklemek istiyorum. İyice karıştırın ara 10 dakika kadar bekletin. 10 dakika kadar beklettiğim pirinç suyunu hem soğuttum hem ara karıştırdım. Böyle bembeyaz bir süt gibi görünen bir su elde ettim. Pirinçler de içinde böyle çok güzel yumuşadı, nişastasını bıraktı. Ben şimdi bunu süzüyorum. Şöyle süzdüm. Şu kadar bir su elde ettim. Bu suyu tekrar söylüyorum, soğumuş olarak süzün. Daha sonra, yani aynı miktarda, ben bunun 2 yemek kaşığı olduğunu düşünüyorum. Tahminen yapıyorsunuz. İsterseniz de ölçün. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da saf gül suyu, doğala en yakın olanı tercih edin. Şöyle. Onu da ekliyorum. Gül suyu da ayrıca cildi çok güzel temizler, onarır ve nemlendirir. Soğuk kullanırsanız veya buz kalıbı olarak kullanırsanız da gözenekleri çok iyi sıkılaştırır. Gül suyunuzu saf alırsanız çok daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Yani beyaz renkte su gibi olandan kullanın.
onun saf olduğunu düşünüyorum. Üzerinde zaten doğal ve saf yazar. Renkli, yani renk katılan, yani renklendirici katılan gül sularını kesinlikle almayın. Onda katkı maddesi, yani renklendirici var. Ben onu tercih etmiyorum. Gördüğünüz gibi benimkisi saf olan, yani su gibi, su görünümünde olan keskin bir gül suyu. Şöyle iyice karıştırın ve buz kalıplarınıza birer kaşık koyun. Birer kaşık olması, yani tek kullanımlık olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü çok yaparsanız ziyan olur. Az yaparsanız, böyle bir kaşık yaparsanız daha fazla kullanmış olursunuz. Bu size bir ay kadar gidecektir. Haftada 2 kere veya 3 defa yaptığınız zaman zaten bir ay kadar gidiyor. Çok bereketli ve inanılmaz faydalı. Bunu dondurduktan sonra size tekrar göstereceğim. Buzlukta dondurduğunuz tonikleri şu şekilde alıyorsunuz. Peeling yaptığınız cildinize şu şekilde üzerine çok bekletmeden şöyle gezdiriyorsunuz. Tabi bunu peeling yaptıktan sonra yapıyorsunuz. Yani gözeneklerinizin içi temiz ve açılmış olarak olmalı. Bunu haftada 2-3 defa yaptığınız zaman ışıl ışıl, temiz ve gözenekleri sıklaşmış, daha küçük gözenekli olan bir cilde sahip olacaksınız. Bunun hiçbir zararı yoktur. Her yaş grubu yapabilir. Ayrıca da buz olduğu için kan dolaşımını arttıracaktır. Cildinizin daha parlak ve berrak, sıkı bir cilde kavuşmanızı sağlayacaktır. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.